Alore Mosè ur disè: Se o fasês cussì, se si armais par lâ a combati denant dal Signôr, se ogni armât fra di voaltris al passarà il Jordan denant dal Signôr, fin che nol varà fat cori i siei nemîs denant di se, se no tornarês fin che la tiere no sarà sotometude denant dal Signôr, o sarês inocents denant dal Signôr e denant di Israel. E cheste tiere e sarà la vuestre ereditât presince dal Signôr. Ma se no fasarês cussì, o pecjarês cuintri dal Signôr. E tignît a ments che il vuestri pecjât us brincarà. Fasêsi sù citâts pai vuestris fruts e siarais pai vuestris nemâi, ma fasêt ce che la vuestre bocje e à imprometût. I fîs di Gad e i fîs di Ruben i diserin a Mosè: I tiei fameis a fasaran ce che il gno paron al ordene. I nestris fruts, lis nestris feminis, lis nestris pioris e dut il nestri besteam a restaran culì tes citâts di Galaad. Ma i tiei fameis, ducj armâts par vuere, e laran a combati denant dal Signôr, come che al distine il gno paron. Alore Mosè al diè ordin par lôr al predi Eleazar, a Gjosuè fi di Nun, ai sorestants des fameis des tribûs dai fîs di Israel. Mosè ur disè: Se i fîs di Gad e i fîs di Ruben a passaran cun voaltris il Jordan, ducj armâts par combati denant dal Signôr, e se la tiere e sarà sotometude denant di voaltris, us darês in ereditât la tiere di Galaad. Se invezit no passaran armâts cun voaltris, a varan la lôr ereditât framieç di voaltris te tiere di Canaan. I fîs di Gad e i fîs di Ruben i rispuinderin: O fasarìn come che il Signôr al à ordenât ai tiei fameis. O passarìn armâts denant dal Signôr te tiere di Canaan. Ma la paronance de nestre ereditât che a resti par nô di ca dal Jordan. Alore Mosè ur dè ai fîs di Gad, ai fîs di Ruben e a mieze tribù di Manasse, il fi di Josef, il ream di Sicon, re dai Amoreos, e il ream di Og, re di Basan, la tiere cu lis sôs citâts che a jerin jentri dai siei confins, lis citâts e la tiere che si slargjave dulì intor. I fîs di Gad a tornarin a fâ sù Dibon, Atarot, Aroer, Aterot Sofan, Jazer, Jogbe, Bet Nimre e Bet Aran, citâts rinfuarçadis, e a faserin siarais pai lôr nemâi. I fîs di Ruben a tornarin a fâ sù Chesbron, Eleale, Chiriataim, Nebo, Baal Meon, e ur gambiarin non, e Sibne, e ur derin il non a lis citâts che a vevin tornât a fâ sù. I fîs di Machir, fi di Manasse, a jerin te tiere di Galaad. Le cjaparin e a pararin vie i Amoreos che a jerin a stâ aventi. Mosè alore i diè Galaad a Machir, fi di Manasse, che si sistemà aventi là. Ancje Jair, fi di Manasse, al lè e al cjapà Kenat cui siei contors e le clamà Nobac.